margir kallaðir. Þeir sem vilja komast til metorða á gráu svæði göturittaranna þurfa að sleppa í gegnum sérstaka síju. Það hins svo kallaða fantasía. Þetta ekki tekið út með sitjandi seldinni ef einhver skildi halda það. Möskvarnir reynast mörgum of þröngir. En þeir sem standast prófið á annað borð og hafa gott vald á hafnaboltakylfu eru teknir inn með viðhöfn. Þeir fá leðurjakka með logoi á bakinu og frítt tattoo.